naljamees. Hea võitleja ja suure tuleviku perspektiiviga. Üks andekamaid noori sulgpalureid, kes meil on võibolla kunagi olnud. Kõige on andekam mängi Eestis. Väike. Naljakas. Kiire, osav ja andekas. Pullivend. Väike. Väga hea käega, et tal on väga head löögid ja ettearvamatud on need löögid. Trikitaja. Jooksupoiss. Ta on noor. Ta on andekas. Ta on täna alles 15-aastane. Ja ta on julge. Ja nagu öeldakse, julge hundi rind on rasvane. Peale selle on ta Eestis üks haruldane kuju, kes pidevalt meil areneb ja kelle mänguline mõtlemine ja pea iseenesest töötab nagu koore lahutaja. Tubli, kohutsetundlik, väga hea treenija ja veel parem võistleja. Väga füüsiliselt võimekas inimene. Tööloom. Töökas. Lõbus. Annakas normenge. Uus tulevik. Punane. Tugev. Ja ma arvan, et see on üks esimene asja meelde tuleb, et on tugev. Töökas. Kaunimits. Tundub, et tuleb hea mängija. Ta on minu siis onu naise vennatütar. Ta on väga hea suhtleja, kui sa oled juba temaga lähedasem. Ja väga sõbralik, lõbus ja ütleksin, et temaga saab alati selles mõttes nalja, et ma olen ta mitmeid kordi koju sõidutanud, et temaga on hea suhelda. Pikk. Andekas, pikk ja suure perspektiiviga sulgpallis. Andekas, noor kutt. Kadunud poiss. Pikk. Pikk ja tubli. Tulevane tugev Eesti meister. Pikk poiss ja serviga. Pikka kasv ja ma arvan, et andekas, et võib oodata, et temast tuleb hea mängija. Vaikne. Unimits. Ei tea üldse. Ta on väga, väga hea jalgpallimängija. Ta on unimits, väga sõber. Tal meeldib nalja teha, aga tal ei meeldi, kui nalja tema üle tehakse. Ja ta on väga andekas sulgpallimängija.